E ofo alofa atu ma faatalofa atu i le suafa malumalu o Iesu Keriso ma taliaina mai oe i lenei foi soosooga o le tatou polokalame o le lesona o le faamoemoe i lona lesona lona lima. Ia, e viia le Atua ua tatou maua lenei avanoa e faatalofa atu ai ma taliaina mai outou i so o se nofoaga, so o se maota ma so o se laoa o lo o e maua mai nei faasalalauga, e le gata i Samoa nei ae faapea foi ia i tatou Malo ma paaga o lo o faapena ona maimoa mai i atunuu e mamao. Faatalofa atu i a oulua susuga. Talofa. Ia, Talofa susuga lava. Chris ma susuga Silafau, ia, mo le faaavanoaina foi o le lua taimi tatou te faasoaina ai le Afioga a le Atua. Ae le i sopoloa la i le suesueina o le Afioga a le Atua, o le a ou faia le tatou tatalo valaaulia faapitoa le agaga. Faafetai Tama i lenei avanoa, matou maua ma ou tagata o lo o maimoa mai faapea foi auauna nei, matou te suesueina ai lau Afioga. Faamanatu ia i matou le Atua ia au Afioga, faagaganaina ai i matou le Atua, ia ae faapea foi le Atua ona lagona i latou uma o lo o faapea ona faafogafoga ma maimoa mai ia lou finagalo i lenei lava itula, i le Suafa o Iesu. Amene. Autu faapitoa o le lesona lenei faa-Peretaniaina Worship the Creator. Ia, o le faa-Samoa lea o lo o faa-Samoaina ai, o le ifo i le na foafoaina mea uma. A, ia, po o le ifo i le foafoa, ia, po o le ifo foi i le Atua le foafoa. Ia, po o le a lava lau faa-Samoa i ai, o le taua i le, i le tatou faasoa lenei, o lea la faalautele ia, e i matou nei ma ona nei, ia le aotelega o le, le tatou autu lea, ma lona fesootai atu ma lona piitaga i le autu atoa o le kuata lenei ua faaautuina, o se aupito itiiti. Ia, lusuga o le tatou mau autu e maua mai le Isaia lona mataupu e 58, a, fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 5. Pei lenei o tatou faitau faatasi ona avatu loa lea o le avanoa. Ia, e te lua saunoa mai foi i le taua foi o lenei autu o tatou i ai i lona soosooga o le tatou lesona lenei o se aupito itiiti. Lenei kuata, ia, fuaiupu e 6 o le Isaia 58. E le o lenei ea le anapogi ou te loto i ai. Ma ia tatalaina fusi na faia i le amio leaga, e tatala fusi o le amo, e tuuina atu ia saoloto e ua faasauaina, ma ia outou gausia amo ua lava. E le o lenei ea, ona ia tofitofi au mea e ai i le ua fia ai, ia aumai i lou fale e ua matitiva ma faasauaina, ae iloa ai le ua le lavalava e te faaofuina o ia, aua foi e te lafi ia i latou o lou lava aiga. Ia, e taua tele ia le tatou mau lenei e amata ai ia le faasoa. A, lea lava o lo o tatou i ai lava i le autu lea o le o se aupito itiiti, ae lea la ua faapipii mai ai ma le autu o le vaiaso lenei, ia, e faafefea ona tatou faafesootai atu le ifo i le Atua foafoa, ia, ma, ma le mau, ia, ma le, le aotelega o le lesona i le kuata. Ia, o le auga lea o le galuega fai a le Atua lea tatou te talanoa ai pea. A, e le uma lava. E, e moi lava na, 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 na manava galuega a le Atua i, i le aso fitu ina ua uma le, ia le foafoaga. A, a o le galuega la lea e, e, o lo o faaauau pea i lalo o le taitaiga a le Atua. A, o le toe faasaosaoga po o le toe fuataina po o le toe faafoisia o le, o le, o le foliga po o le amioatua i le tagata ua pau i le agasala. So o le agasala lava la lea e auga i ai le, ia le fuafuaga uma lea a le Atua, lea e naunau lava le Atua ina ia manino ma malamalama lelei i ai tatou, ia aua ne i, aua ne i, ne i, a foi, ne i ufitia i le, i le pogisa ma le pouliuli o le tele o, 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 o manatunatuga ma mafaufauga o le tagata e tau faavasega mea uma, a, a o lea lava e i le Atua le, le taitaiga e, e maua e tatou. So o le, o le ifoga la lea i le Atua, a, lea ua oo i ai le tatou suega o le vaiaso lenei, a, lea e, e, e foliga mai i le matua lea, o lea e faamanatu mai e le Atua ia tatou, a, o le mea lea o lea e pio pa ai le, ia la foi le soifuaga ma, ma iu na, na, na maua ai ia, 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 ia tagata la ia e, e ta'u e le Atua se aupito itiiti i totonu o le, o le li'i o le aiga tagata, a, pe a oo ina pio pa le, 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 le ifoga a le tagata i le Atua, a. So o le Atua la lea na ia foafoaina mea uma, ua leva ona silafia ia, ia le, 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 le ala o le manuia. O le ala la le manuia e tusa ai ma le, ma le faataotoga o le finagalo o le Atua, ia iloa le tagata, o lona ifo i le Atua na faia mea uma, e, au, e auga mai ai lona manuia. A o lona alu ese mai le ifoga i le Atua, na fua mai loa lea, o fua la ia lea tatou, lea tatou te talanoa ai nei, lea foi na aumai i le vaiaso lea ua tea i le manaoga o le nuu e fai se tupu. Ua le fia, ua le fia ola i lalo o le, a, o le taitaiga tuusao a le Atua. Ia, a ua fia ola i lalo o le, o le pulega a le isi ona uso a tagata la e pei e foliga mai e manuia. A. Amen. Amen. Malo. Manaia le faamatalaga lea a le perofeta o Isaia ma le autu o le tatou lesona i lenei vaiaso. O lo o taumafai lava le lesona o le vaiaso lenei ma vaiaso taitasi uma ina ia mafai lava ona taiina i o i le amataga o le lesona o le kuata. Matamata lea i ai e foliga mai i o le mea lea i le manatu o le tagata, o le mea lea o le ifo po o le tapuai i le Atua. Tusa pei o se mea foi lea e pei o le mea lea ua i ai nei o le lotu. Ua faamamafa i le tagata a le lotu, le lotu. A o le manaoga lea e aumai i e le Atua ia Isaia, o le olaga faatino o le tagata, a, i lona uso a tagata vaivai. O le, o le tapuaiga lena ma le ifoga lena i le Atua, o lea e finagalo ai le Atua. Mafuaaga na lea e fai mai ai le faamatalaga lea ia Isaia le 58 i le, lea e fai ma tatou matua tauloto. O le soifuaga ma le olaga faatino o le tagata i lona uso a auauna po o lona uso a tagata vaivai ma le lē taualoa. O le faatinoga lena o le mea e tau o le ifo moni lava i le Atua po o lou tapuai moni i le Atua. A o le mea lea i le mentality lea e i ai nei tagata i le taimi lenei, nei a tau le ifo i le Atua, le tapuai i le Atua o lou savali ai, ae galo ai la le vaega sili lea ona taua lea e fai mai ai le Atua i i le tatou matua tauloto, a. Fai mai, e le o lenei ea, ona ia tofitofi au mea i le e fia ai, ma ia aumai i lou fale lea ua mativa ma faasauaina, e iloa le ua lavalava e te faaofuina o ia. Vaai. O le mau la lea le faamatalaga lea a Isaia, e a tatou mafaufau, e toe taeina e oe le Afioga a Iesu lea e a foi, e fai ma matua o le, o le kuata lenei. E fai mai Iesu, o se, ina ua fesili le vaega foi lea, ina ua tagata na valaauina fai mai, Iesu, ulufale maia outou e fai mo outou. Fai mai loa le tagata, Iesu, o fea na matou iloa ai oe o e fia ai? Fai mai Iesu, o se aupito itiiti o uso nei na outou fai ei, o au lena. Foliga la o le, o le, o le ata moni lena o le afioga lea a Iesu ia Isaia, o le afioga lea a le Atua ia Isaia, lea na toe fetalai ai Iesu i o, lea e fai ma mau, ma, ma, mau autu o le tatou lesona o le kuata lenei, o se aupito itiiti. Amen. Te loa e taua tele le mea lea, a, a lea la tatou vaavaai i le, i le ifoga, aua o le, o lea tatou te maua i le uluai taua o le, o le Tulafono lea a le Atua i le Tulafono i le Esoto le mataupu e 20. Na aumai ai e le Atua ia ana Tulafono, ma o le tasi lea o Tulafono taua lava i le amataga o Tulafono. Na aua e te Aua ne fai mo ese, faia mo ese tua ese ma aua te ifo foi i Aua foi te fai se tupua uta. Na tatou amata mai la i le mea lea o le ifo. Le ifo i isi tupua ma lou faataua o isi mea o le olaga lenei. O le a se faamatalaga a le Tusi Paia i le mea lea, aua e peiseai o le mea lena lea e auau ai tatou lesona. O le, o le ifoga. A o lo o ua tele la ina ifo tagata i I tupua. O a mea ia ua faataua e tagata i nei taimi? Ia, e faavae lava i le, i, i, le, i le mau taatele ma le, ma le mau masani lea e, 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 o, e i ai lava afioga a le Atua, a oo loa ina taatele ma pei ua masani ai, ia na amata lea ona pei ua le toe taua i lona taua e tatau ona tuu i ai. Pei o le mau lea e, e taatele ia tatou, o le matau iā Ieova. O le amataga lea o le poto. O le poto i le, i, i, i le, i le silasila a le Atua, a, o le iloa o le Atua ma lona finagalo. A, a o le, a o le vale fai mai e leai se Atua, a, e soli foi poloaiga a le Atua. So o le, o le, o le, o le mea lea e, e, e autu i ai le, i le matua lea o le vaiaso lenei ma le ifoga lea e ifo i le Atua, a, o lea e tautau mai le Atua ia latou, ua, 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 ua sese le ifoga. Ua, ua, ua matua pio lava i, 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 i sigi faaaoga lena lana upu, a, ua pio i sigi le, a, le fua. A, lona uiga ua le taoto le fua i le, le, le mea e tatau ona i ai, a ua pio, ae ala ona pio, ona o le tatou, o le tatou filifiliga fai i aso fai soo pei o le vaega lea e lua lea e lea na taua nei e Silafau. A, o le vaega muamua, a, ia tatou iloa le faavae o le ifoga i le Atua. O le vaega lona lua, a tatou iloa loa la le, le, le faavae, pei ona fai mai e le Atua, e le o le anapogi ea lea ou te loto i ai. Lona uiga la e faapea mai le Atua, e na e sao le, e, na e sao le agaga na e ke, e, na e ke tapuai mai ai, a, pe o na e ke anapogi ai. Ia ae, ae, ae e sese le faatinoga. A, ia po o le isi, le isi faaupuga, o na e sao le, ia lou malamalama i le faatinoga, ae pio le faavae na e mafua ai, e ifo mai ia te au. A, so o le uiga la o le, o le, o le aoaoga lea e aumai i ia tatou, a, e, ia tatou iloa, a le sao le, i, i le fua e fua ai le tatou ifoga i le Atua, e le sao foi le tatou faatinoga o le ifoga i le Atua e ala i le soifua, i le soifua e fai i aso fai soo. A. Amen. Ia, manaia. Ia, Manaia le, a, le, fa, le, le mea lea ua tatou oo i ai. Fai mai le uluai Tulafono, a, aua ne i e fai mo oe se atu ese i ou luma. A, Aua foi te fai mo oe se tupua ua ta. O le mea lea ua tupu, i le taimi lenei, a, o tele ia o tagata kerisiano ma tagata loloto, e ese le fai mai e alolofa i le Atua, e alolofa foi i tagata. Ae tou te iloa outou, o le mea lea e fai mai le Atua, o le mea e silisili le mafaufau o le tagata, o lona Atua lena. Tou te iloa la le mea lea ua sili nei mafaufau o tagata uma. Tagata kerisiano uma ma tagata loloto, po o le a le loloto, ae silisili lava le tupe. Silisili lava le tupe. Po o le a lava le faataatiaga o le olaga ma le soifuaga o tagata loloto, a, e oo i tagata Ekalesia Aso Fitu la e i ai ma le tele o tagata latou te iloa le Atua. Po o fea lava e alu i ai le faagasologa o le soifuaga, e alolofa foi i tagata. A o le mea numera tasi lava lea e tele i le mafaufau o le tagata, e numera tasi lava le tupe. O le mafuaaga a tatou vaai la i foliga o le Atua lena, o lea e tele ina ifo i ai tagata. Tagata i taimi nei. Taimi nei. E ese ona fai mai o lea tatou te lolotu, tatou o e tapuai i le Atua, tatou tausi i Tulafono. Ae usoe, le bottom line, tagata, le tele o tagata, 90% o tagata lolotu, o le tupe lava le numera tasi i le mafaufau. Fai mai loa lea o le Atua, o le mea lena e sili i lou mafaufau. Faapena le mea lea na tupu ia Isaraelu. Na iloa e Isaraelu le Atua, sa fai mai o le Atua pela, a o le faatinoga o latou soifuaga, lea na manao ai na silafia e le Atua, e faatino ai, ua oo i tagata o latou soa tagata e faatau, ona o le manao i le a? I le siliva ma le auro. Ia, o le tupe lena i le taimi lenei. O lau lena matamata i ai ma lau tau vaavaai i ai i le tulaga o Taua tele mea lea e saunoa mai, lea ua lua saunoa nei, aua e foliga mai o le faatinoga lea lea e matua lape lava i le Ekalesia Kerisiano. Amen. Foi lea e oo i aiga, i aiga, e pei e sili atu, e sili atu lou, le fia mafuta o le aiga kerisiano i se aiga foi lea e maua mai tupe. Ia ma la e tu lelei, nai lo le aiga foi lea e pei e maualalo. Amen. E oo foi la i le faiga o le laveaiga o agaga, e pei lava ua tele ina laveai mai ma focus i tagata e maua mea, ia ae faatuatuanai i tagata foi ia. E oo foi la i totonu o aiga ua, Amen. Aua o lea fai mai le tala i le Isaia 58, aua e te alo ma ma tagata o lou aiga. Faaiuga lena o le mau le. Ia e le o le mea lena lea e vaai ai i le taimi lenei i le tele o tagata. O tagata. Ona e i ai le upu foi lea, o le e te foliga mai i le mea la e alu i ai lou mafaufau. Foliga mai la o le mea lena lea ua foliga ai le tele o tagata kerisiano ma e o lava la i le lotu. Ia e ese o latou foliga ma uiga o lo o faaalia. Ia. O le mea lena lea e tulituli e le Atua i i. Saunoa mai ma faalautele mai, lea o le a tatou mei atu i le isi vaega o le tatou lesona. Ia, o le mea lena lea e tulituli e le Atua i i le tatou matua. A, la e la e fai mai le Atua, e a, e, koe tilotilo, e le o sese le mea lena e, a, na e auga i ai lau, lau agapogi. A, pei lava na e sese. A, ia, ae leaga o la ua uma foi ona tau mai e le Atua e tatou, e leai se mea pito sili ona faaoleole nai lo le loto o le tagata. A, o le mea lea ua, o lea e i ai le malaia lea tatou te talanoa ai pea i le lesona lea, a, o, o, o lona pogai sao lava ia o le agasala. A, lea la e ala ai, lea la e taumafai le lesona lea e, e, a foi, e, e toe momomo mai ina ia mafai ona toe, toe, ina ia fau atili le, le tatou, le, le tatou finauga ina ia malamalama lelei. A, aua o le auga lea e auga i ai le, i, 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 le vaega, le isi vaega lea e taua o le tatou lesona o le vaiaso lenei, a, o le mea lea o le sauā. A, aua o le upu lena a le Atua. O, a, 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 a pio le, le, le fua na e, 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 e fua i ai lou ifo mai ia te au, o le iuga o le pio la ea, o lou sauā i lou uso a tagata. E te faasauā. A, lea la e ala ai ona fai mai le fesili, e le o le mea ea la lea lea ou te manao i au tou faia. A e vaai, a e vaai i lou uso e fia ai, fafaga i lau meaai. A e vaai i lou uso e le lavalava, faaofu. Ia, a na i ai i totonu ma, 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 ma feau faaleagaga na i ai. Aua o le, o le fia ai ma le, ma, ma le le lavalava i le faaleagaga o le, o le leai o se, o le leai o se iloa o le finagalo o le Atua. A. Amen. Ia, po o le le, po o le le ufiufiina i le, i le amiotonu o Keriso. A. So o mea ia o lea fai mai le Atua, e mamafa atu la mea ia, because ua, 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 ua fulitua mai ia, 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 ia le tagata laitiiti. Ona o lou sauā ia te ia, a o oe na lea e te tauavea lou, lou igoa. A, lea na ou tuu atu ia te oe le, le galuega e, e tauave lou igoa ina ia iloa e le lalolagi le, mal, le pupula o lou mamalu. A lea ua e nofo ma, a, ma faaali ai ou foliga sauā. O lou sauā la lena, ia lea ua ala ai ona mafatia le, pei ona taua i le Mataio. A. O le, o le, lea la fia talanoa i le tulaga lea o le tapuaiga, po o le ifoga. O le a tonu lava le mafuaaga o le ifoga? Aua e pei o le mea lena lea e tulituli mai e tatau ona tatou tapuai i le Atua. O le a le mafuaaga e ala ai ona fai mai le Atua e ifo atu ia te ia? Manaia. O le manaoga o le Atua, a, i le tagata, ia o le loto o le tagata. O le loto o le mea sili lea ona faaoleole lelei le tagata lea e fai mai ai Ieremia. A o le manaoga la o le Atua, le loto faaoleole lena o le tagata, aumai laia i le Atua. Le mafuaaga lea e ala ai ona finagalo le Atua i le tagata, ia na iloa lona Atua, ona tapuai loa lea i ai, e ave lona loto i ai e tapuai lona Atua i lona loto. Leaga o le loto o le tagata o le mea lea na silafia e le Atua mai ai le amataga, o le mea lea na mafua ai ona agasala le tagata. Ina ua filifili i lona loto, na te teena le Atua, ae ona talia le agasala pei ona o lea sa taua. Yeah. O le ifoga la lea, le mea la lea manao ai le Atua i le loto o le tagata, leaga fai mai ia, pei ona ou fai atu, o le mafuaaga lena lea tu, o le mea lea na tupu ia Isaraelu i taimi nei, a, o le mea foi lena lea ua tupu nei i tagata kerisiano, le Ekalesia Kerisiano i le taimi lenei. Fai mai loa lea o Iesu i le Mataio e 23 atoa, e faafitu na fai mai Iesu i Faresaio ma tusi upu pepe loe. A, faafitu lea na fai e Iesu le upu lena i le Mataio 23 i lana lauga i ai i tagata. Fai mai loa lea o Iesu, o le mea e i ai lo outou oa, e i ai ma lo outou loto. Le mafuaaga lena o le na iloa na silafia e le Atua Isaraelu. A, po o fea lava le tapuai o le Atua o, a o le latou loto lava lea e teu i lo latou oa ma le latou tamaoaiga. Le mafuaaga lena e ala ai ona latou vaai maualalo i isi tagata, ma le popole ai ma le kea i ai. Ma o le tulaga la foi lena o lea ua tupu foi i totonu o le Ekalesia Kerisiano i le taimi lenei. A le, a o le manaoga la lea e i ai ma le fautuaga a le lesona ma le, ma le feau mai le Atua i le taimi o tatou, a, ia tatou o ese mai ai. E tutusa i tagata o le Atua, o le mea lea e i ai e pei ona taua le tele o taimi, a, ua faavasega i le tatou vaai tagata. A o le Atua, e tutusa tagata uma, o le mativa, o le maulalo, o le pologa, o le mauoa, o le saoloto, o le a le tagata, o le palagi, o le Samoa, tutusa i le Atua tagata uma. Mafuaaga na tatou vaai ai le, le perofeta lea o Amosa. Amosa i lona talaaga, e le i fanau mai se aiga perofeta. E maulalo lava lona aiga i le mea na i ai. Ae na valaau e le Atua Amosa, ina ia tau atu ia Isaraelu, e mafai foi ona aumai e le Atua tagata maulalo e faia lona finagalo pe afai. Pe afai ua le faia e latou na valaauina. Ah. Yeah. Yeah. O, o, o le vaega la lea o le, o, o le mafuaaga e ala ai ona manao le Atua ina ia ifo le tagata i le Atua. Ah. Lea e tatou tulituli ai. Yeah. Ah. Lea e aumai ai le upu lea o le fuafua. Ah. O le, o le, o le autu muamua lena na aumai ai i le amataga, lea e, e manao le Atua ia, ia, ia manino lelei le tagata. Ah. Ona leaga o le, o le, o le faiva lea o le fuafua. Po o le matafaioi po o le tufuga foi lea o le fuafua. Mataisau o mea uma. Pe faafia na tatou o i le Tusi Paia mai le Kenese se i tau i le Faaaliga, e tausisi lava le finagalo o le Atua. A e iloa o au na foafoaina le lagi ma le lalolagi, le sami ma punavai, mea uma o lo o i ai, ona e iloa lea, e leai se mea e tau o se ola e aunoa ma au. A, so o le mea muamua lena la e manao le Atua ia aua ne i, ni, ni, ni i, ka, aua ne i ai sina tama'i lafoia foi la ele e tau gegefu ai le tatou malamalama. O le ola, o le manuia, o mea lelei uma, a, o mea ia e mai le Atua. Amen. A leai le Atua, e te le maua se mea o ngā mea. A leai foi le Atua, e le mafai ona i ai se mea tau o se manuia, po o se mea e i ai se ola, po o se mea e i ai se lelei. Amen. E, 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 e aveese loa e, e, e aveese loa e tatou le Atua, pei lava o le pulu, o, o, o le pomu otomika foi la ele le, le wipe out o tatou, a, instantly. Amen. So e taua tele le tatou iloa, o le faiva lea o le fuafua, lea lea na fai mai le Atua, e na o au lava le Atua. Amen. E leai lava ma se isi Atua talaatu, le aso, Taeao. po o fea, po o fea e tusi i ai lou lima, e te le maua lava se isi mea e i ai se manuia ma se ola, na o le mea e i ai le Atua. So o le mea muamua lena, a, a tatou au la, a mafai ona tatou, a mafai ona tatou mauaga le agaga la ea, ona mafai lea ona tatou mauaga le, le, le vaega lona lua o le, o le, o le taua o le ifoga i le Atua, o le Atua na faaolaina tatou. Amen. Amen. Aua leaga o le faiva lea o le, o le faaola, e leai foi se isi e mafai ona faia. A o le mafuaaga lena lea e tau mai e le lesona lea, lea e ala ai ona tatou nofo pologa, ona o le faasauaina o tatou e le agasala. Aua la ne i galo ia tatou, e talanoa loa tatou i le agasala, talanoa loa tatou i le master o le faasaua. Leaga o le saua e le o se mea, e le o se mea a le Atua, Amen. e le o se mea a le tagata, a o le mea a le tiapolo. O le mea, o le mea la lena, e na o le Atua na te iloa fofo le, le tama la ea o le saua. A, so o le saua la lena lea e manao le Atua ia tatou iloa. A tatou le iloa le, le taua o le tatou ifo ia te ia, lona uiga e tatou te le i malamalama lelei, a, i le sauā o le alii lea o Lusifelo, a. O Lusifelo o le matua sauā alii uso. Ke iloa e mafai ona sum up ia lau faamalamalamaga matagofie lea i le aumai e le Atua o le o le Tulafono, faalua ona aumai, a, fanoga Isaraelu i le Isoto e 20 ma le Teutonome 15. Aumai muamua i le 20, faamanatu mai o le Atua, o le Atua o le na faia mea uma. Amen. Ia ma le Teutonome 15 e faamanatu mai, o ia na laveaiina mai latou mai Aikupito. Yes. So, e lua mafuaaga autu ma maumautu ia ta, e tatau ona ifo le tagata i le Atua. Amen. O ia na faia le tagata ma mea uma lava. O le Atua foi ana toe faaola tatou. Amen. Amen. Manaia tele nai ngā tapuaiga. Amen. Nai ngā mafuaaga e tatau ona tatou tapuai ai i le Atua. Amen. Ia, ma e tatau la ona tatou ifo i le Atua. A o le taimi lava e tasi, lea ua e saunoa ma e paepae mai le vaega lea, o le taimi e tatou te ifo ai i le Atua, e atagia mai foi ma le, ma le amio lea a le Atua ia i tatou, e faapena ona tausisi ai le va ma le isi tagata. Amen. Ia, se i saunoa ia lau susuga, o lea o le a tatou oo atu i le vaega lea o le faasauaina mo tapuaiga ma le faasauaina i totonu o tapuaiga. Ia, manaia. Pei ona tatou talanoa i le mea lea e tau o le ifo po o le tapuai i le Atua. A, o le manaoga o le Atua i le tagata, a, ia tapuai ia te ia. Fai mai le tusi o Salamo e 100, 146 fuaiupu 5 lea e fai mai ai Tavita, a, ia, ou, ia aua, aua, aua lava ne i ia i matou Ieova, a ia tuuina atu ia te oe le viiga. O le manaoga lea o Tavita na, na naunau ai Tavita, ina ia tapuai lona Atua e ala i le vivii. O le, o le manaoga, e leai se tagata sili na i ana viiga i le Atua tusa o Tavita. Leitioa foi ona fai mai le Atua o Tavita o le tagata e tusa o la loto. A o le mea la lea na tupu, a, e le mea lea e tau o le faasaua pei ona ou taua, a, o le mea lea lea foi lea na numera tasi ai le tagata lea o Tavita. Manatua le tagata lea o Tavita, a, o le tagata sili na matautia agasala na na faia. A fua foi i le taimi lenei, e le taitai faatusatusa agasala ia tatou te faia i agasala na fai e Tavita. Ae fai mai le Atua, ua ou maua lau auauna mm. Ona o le tagata, o lona loto atoa, o lana tapuaiga i le Atua. Lana tapuaiga faamaoni la lena a Tavita i le Atua, na tutusa ai ia Tavita tagata uma i le taimi na nofo ai i le nofoa o Isaraelu. Vaai foi i ai na fai mai le, le loto maualalo o le tamaloa ma na fai mai Tavita, Ieova e, o le tuga lava au. A tatou iloa le uiga o le tuga, ia se tamai mea, na iloa i ina e Tavita, o ia, e pei lava o le tutusa ma tagata matitiva ma tagata le taualoa uma i le silafaga a le Atua. A o le mea la lena lea na, na i ai ia Tavita, o tagata uma va faale, pei ona tatou iloa le tagata foi lea o Mefiposeta o le aiga o Saulo lea na sue mai. Aumai o le tagata mai, ae aumai fai mai Tavita, aumai i ma te ai luga o le laulau. A o le laulau a le tupu, e leai se isi e soona ai ai. E oo lava i le masiofo e le ai i luga o le laulau a le tupu. Ae fai mai Tavita, aumai i ma te ai ai. O i ina e tau mai ai, a, le tagata lea o Tavita, o le tagata na tapuai i lona Atua i le agaga ma le faamaoni. A o le mea lea na tupu i le tele o augatupe, o lea sa taua le manaoga o le, o le nuu na manao ai i ni tupu, a, ia ua avea la ma mea, ua amata ai ona manao ai loa foi Isaraelu, o le mea foi la lena lea na tupu. O mea ia na tupu i Malo faapaupau, o matua sauaga i tagata vaivai ma tagata le taualoa. Mea foi la lena lea na tupu ia Isaraelu. Ua sauaina le tele o tagata matitiva ma tagata vaivai i le augatupu ia na faasolo mai. A o le fesili o ai? O le tali, o le manaoga o tagata. O le ata foi la lena o tatou i le taimi lenei. A tatou le faaeteete i ai, e toe faale, e toe sauaina lava tagata o le Atua, e tagata kerisiano lava o lo o i totonu o le, o le aiga o le Atua. E tele taimi tatou te le manatunatu ai i ai. Ae pei ona e taua foi, a tatou le manatua tagata vaivai ma tagata le taualoa, le gata i totonu o tatou aiga, o totonu o le Ekalesia, o le ata lena o le tatou sauaina o tagata i tatou. Ma o le ata foi lena e ese le Atua la e faataua ia oe, e le o le Atua. Atua Aua a moni le Atua lea e tautapuaia, le Atua foafoa le e matuai atagia mai lava i o tatou olaga. Amen. Le moni ma le faamaoni o lau tapuaiga i le Atua, aemaise lava i le, i le va o oe ma le isi tagata. E iloa ai e matua moni ai le Atua lea. Amen. E iloa foi lava le le moni o lau tapuaiga i le Atua. Ia, i le auala foi tatou te tausia ai le va ma isi tagata. O le, o le, o le, o le, o le, o le faaupuga lena e faafeagai i, i, pe a tago e fuli. E te iloa foi le, le uiga moni o le Atua, pe afai e atiae lou va nonofo ma le Atua, na e iloa laia, o le Atua ia e alofa mutimutivale. Amen. O le Atua e alofa tunoa. Aisea? Leaga foi a e a atiae lou va nonofo ma le Atua, na, na e tilotilo atu lea i le Atua, tilotilo mai le Atua, ia, na amata loa lea ona tau punou lou ulu aua e, a, a silasila mai le Atua ia oe na iloaga lea, a. E pei o le upu lea e faaaoga, lea e faaaoga e, e, e Kaviko o le tuna. Ia pei o, pei o le mea lena pei, pei ua e meia foi lea pe a vaai mai na e faapea lea, oi, Ua alofa tele le Atua ia te au, o le matua tagata faaletonu. A, a momomo la le loto o le tagata i lona va nonofo lena ma le Atua, ona fai mai loa lea le Atua, a, tilotilo la i lou uso a tagata. A e iloa atua la lou uso a tagata pei ona ou iloa atua oe ae momomo ai lou loto, a, ia, bingo, a, ua maua le auga o le mea lea tatou te taumafai i ai. A, ae a le maua, Ia, na le maua lea. A o le autu lava na lea e aumai i le fuaiupu lea 3 o le Salamo 146. Fai mai, aua tou te faatuatua i alii, po o le fanau a tagata, e le o i ai se olataga. Amen. A, Amen. o le mai lea o tatou. A, e tatou te fia pei o isi, ae tatou te le fia pei o le Atua. Atua. Amen. A, a na tatou fia pei o le Atua, e le sauaina tatou. Leaga o le mea lea e faasese ai tatou, a tatou fia pei o isi, na tatou manatu laia, a, pei o se lelei o, lelei o, o se tamaloa, so se taimi a ta te alu atu i ai e aumai sina, aumai sina tupe se i o ka ola ai, a, ia aumai a, a, ae faataitai la na e alu e, a, e fai sau aitalafu tele ae le togia, a. Ai loa loa le E le afaina lou uso, sau $10, $10 e te ola. Ia, a le togia $10 na e le ila ai le milionea. Ae faataitai la na e alu e fai, aumai sina au miliona kālā, ae le togia. E togi oe e le tamaloa o le falepuipui. A. Amen. That's the illustration o lea e taumafai le Atua e momono mai i i le lesona ia. A, leaga o le mea lena lea foi e tupu i le nuu o le Atua. Lea foi e tupu i le Ekalesia. Pei ona taua. Ua tatou naunau e papatiso le fia, fia sefulu, a o le auga la e fai mai e tatau ona atiae ai le papatisoga, ia tupu le sefulu ae. Ia o se mafuaaga faale-Atua lena mea e, a, I don't think so. A. E oo foi i atinae ma mea fai a Ekalesia. Ae ke vaai atu e fau le malumalu, fau le malumalu, fau ia mea ma lea mea, a o lea e tau ai le igoa o le Atua. But at the same time, you are oppressing the people. Ia. E le maua le tupe. Tuu ia le, tuu ia la le fau o le malumalu, ae oo lava i le fuafuaina o le toagai. E, e fua mai foi le toagai, e fua le tagata malosi. A ua le fua i le uso vaivai. These are the kinds of things e fai mai le Tusi Paia. Ua tatou sauā ai i e aupito laiti. A ke, ke, a, mea la e malie ai, e, e oo ai i tagata matitiva, e latou te fia pei lava o le tagata maualuga. Yes. Ah, ia na atili ai lava lea na fai le sauā. E le lagona e le tagata mativa le mea lena leaga la e ua ese foi le O le pride. O le pride lea pei lava o le tatou taua, o le e ese le Atua foi la e la e galue mai ai le tagata mativa ia. O le Atua o le fia ua fia iloa foi ia ia. Ia oo i le laina lena. Ia aua aua faitaiga la faapea e te i ua tupu saolau i totonu o le Ekalesia i le tagata tagata malosi a. A o le tagata malosi lena e fesoasoani i le tagata mativa a. O ia e sue atu le au la e lalagoa mai le alii lea e faia le mea leaga. O le vaega foi lea lea e tigaina ai lava i le mea e tasi a. So e taua tele le le faalatalata mai o lea ua tatou talanoa i mea ia, leaga o mea ia o lea e tutupu i le Ekalesia. Absolutely, yes. E le mafai ona tatou talanoa foi lea i mea o le tuanai. Ua pasi. Ia ma tatou, na faapea loa o le aofia ma i latou o lo o maimoa mai, e leai ni mea faapea o tupu. It's very much happening in the church. Yeah. So, tatou vaai foi la i le sauaga lea o le Ekalesia. I think e leai se isi taimi aupito i sili ona tele ai le sauaga o le Ekalesia pei o le taimi na o lea ou te talanoa i le history, i le taimi foi lea o le pilioka lea o le 1800 tausaga. Ia, ia, mai le 538 agai i le 1798. Agai i le 1798. So, e leai se isi taimi aupito i sili ona sauaina ai le Ekalesia pei o le taimi lea ona o la e atigae le Ekalesia to be, to, you know, to become like the world. To become like the world. Ioe. Ae tatou vaai foi la i le taimi lenei, it's very much like that. Ua tatou vaai i Ekalesia e ila ma aulelei ma manaia falesa. But o tua atu i mea na, o i ai tonu lava le tapuaiga moni lea e talanoa ai le tatou tatou lesona. O le fesili la ea. O le fesili taua lena. O le tatou tapuai ai i le Atua fuafua i le auala a le, o le ala le auala a le, a le Atua lea e tatou te talanoa ai. E tau e Mika. Ai, e faamaea ai le tatou talanoa. Lea e tau e Mika i le vaiaso lea ua tea. Sole. Ono fuaiupu e 8. Ua ou faaali atu ia te oe le mea lelei, le mau a si lou matua mai. Ah, ioe, pe le o lenei ea ou te loko i ai, ina ia e fai le amiotonu, Tasi. naunau le alofa, Lua. feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Na sao loa lea o lau tapuaiga. Amen. Sao foi lau ifoga. Sao lou nofo ma lou va nofo ma lou uso a tagata. A e viia ai le Atua. Mea nga lea taua le vaega lea tatou taua i le vaiaso lea ua tea i le ta faasoa i perofeta. E, e, o perofeta a le Atua e le ni tagata faaauau. E le ni tagata feoai fua ma le isi vaega. E le, e le ni tama e o e sue, e latou te le o e sue ni, ni latou mea mai le au mauoa. In fact, o la vaega e pei sili ni tigaina i perofeta o le au mauoa. E matua fai sao lava i ai faamatalaga. A, aisea? Leaga o latou na lea e faatupua le leaga. A, so, o le faasaoga o le tatou ifoga i le Atua, o le faasao lelei o le tatou iloa o le ifoga e ifo ai oe i le Atua, amata atu i lou aiga, totonu o lou aiga, a, se i faasolo atu i le mea e ave ai oe e le Atua. Amen. Manaia ia o le, o le mea lea pei ona tatou, o le mea lea o le sauaina o tagata tapuai ma auala e tapuai ai. Tele ia i totonu o le lotu kerisiano le mea lea fai mai ia faatutusa. Ah, faatutusa tagata a a lea ua fai mai faatutusa uma aiga. Saogamea po o a mea o le lotu a. So o se mea o le lotu fai mai faatutusa. Ae le silafia lelei a, e le tutusa tagata uma. E eseese tagata ma le e oo foi la i le silafia i le lotu. A, e ia malamalamagia e malamalama. O isi tagata e e vaai maulalo i le tagata foi lea e vaivai lona silafia i le Tusi Paia. A, o la e taumafai. Le pei lea e vaai maulalo e e le popole. Oo foi la a fai tofiga o le lotu, e na o le au malolosi lava lea ia. A, e a le popoto i le Tusi Paia, a le au malolosi lea i le faiga o mea o le lotu. Ituaiga mea la lena o lea e galo ai ia tatou, o le sauaina lena e tatou. Ma e le o le auala lena lea e finagalo ai. O le auala e finagalo ai le Atua e tapuai ai le tagata, ia tapuai le tagata i lona loto malie, ae pei ona ou fai atu, o le manaoga lea o le Atua o le loto o le tagata. Amen. O le tagata, i tapuai la le tagata i lona loto malie, e oo i le mea na te mafai ona fai e fai meaalofa ai i le Atua, e fai sefuluai ai ma fai taulaga i le Atua. Ia, a o le mea lea ua i ai nei, ia pei ona ou fai atu. Tele o ekalesia, ua ae mai totonu o le ekalesia Aso Fitu le mea lea o le fai o aotelega. Faatutusa uma ai. Ioe. Ae paga la, e i ai le tagata e vaivai, e na o le $100 e maua i le vaiaso, a ua faatutusa ma le tagata e maua le $1000 i le vaiaso. Vaai i le sauaina o tagata. O e saunoa lava, le mea lena lea e ala ai ona taumafai le Atua e tautatai uma tagata e toe o i lana alafua i le faiga o mea. Amen. Fai na aumai e le Atua le fua faatatau mo Isaraelu, fai tou sefuluai. O le a sefuluai? O le tasi vae sefulu o le mea e te maua. O le 10% o mea uma lava tagata uma e kukusa uma e a le proportion a. E le faapea la e ma la kau kausisi uma tagata i $100 uma tagata. Yes. No. Ae e leai e mai e le Atua le mea gafatia i le malosi. Amen. Amen. O le mea na e ou te iloa o le valaau, o le valaau foi lea mo ekalesia uma lava kerisiano. E lelei tatou tapuai ma ifo i le Atua, i le auala a le Atua. Tatou toe foi ai i le mea na amata mai ai tapuaiga. E le i, e le i talia uma e le Atua tapuaiga a Kaino ma Apele. Aisea? Leaga na fai le, na fai le ifoga ma tapuaiga a Kaino i lona lava manatu ma lona iloa. Fua faaletagata. Fua faaletagata. Ae na faia le tapuaiga a Apelu i le e tusa ma le finagalo o le Atua. Ma le mea lena ou te iloa e auau ai lava ia tatou faatalatalanoaga lenei, e taumafai e tau tātā mai uma lava tatou tagata kerisiano i le moa o le ala, ina ia sao le tatou tapuaiga ma mautinoa o lo o sao mea lea tatou te faia ia laugatasia uma le kerisiano uma lava ia i le talalelei ma le olaga tonu e tatau ona i ai kerisiano leaga o le mea lea ua tupu ia ua misrepresent le faakerisiano i le olaga o tagata kerisiano. Amen. Ia ae tatau ona laugatasia uma soifuaga ia pei o soifuaga o lo o finagalo i ai le Atua. Ia, Malo. o le iuga lena o le tatou lesona. Ia faamanuia mai le Atua i ia oulua susuga, ia ae sili ona faamanuia le Atua ia te oe le paaga o lo o faafogafoga mai. Amen. Ia a o le auga o lenei faasoa, avea i tatou ia o vae ma lima o le Atua e iloa atu ai lona finagalo Amen. ma lona alofa i se tasi o manaomia ia lana fesoasoani. Ia, la ua fai le tatou tatalo. Faafetai le Atua i lenei avanoa, faasoa ai foi lou finagalo. Amen. Ia viia ai lava lou suafa le Atua ma ia oo atu ai lou finagalo i se e tatau ona silafia lou finagalo. Amen. Ia viia ai lou suafa ma ia avea ai le Atua o matou olaga a le atagia atu ai o oe Keriso, o se auala e suia ai lenei lalolagi ma i latou uma o e e fia maua le ola ma le manuia e faavavau. Amen. Faafetai le Atua i lou faafofoga mai ona o Iesu. Amene. Amen.